What time can I see you tomorrow? What time can I see you tomorrow? OK， 我们的口语的发音就是 What time can I see you tomorrow? What time can I see you tomorrow? 如果你一直在看我们的影片，你应该知道我们之前讲过，我们开头音都是有气音的，所以这个 time 不会变化。OK， 但是 tomorrow 它是一个比较特别的例子，因为它本来是 tomorrow 两个字，所以我们的 to 还是会就像一个节气词或者不定词的 to 一样的变化。所以 tomorrow 后面有一个子音，所以不是念 to 是念 t。所以你看到我们的国际音标这边有一个但是前面有母音会影响到 to 的念法，母音的后面的 to 都是念散音，所以 you tomorrow 是我们口语的念法。OK， 那我们来看一下 What time can I? So can 是一个非常弱的一个单字 ，can 我们平常不会念出来，它这个母音不是念 can， 而是念 OK， 那我们造出来这些国际音标的软体，有时候会少了一个东西，不好打字。这个 n 下面应该有一个竖的一横这样子，所以它是代表它自己的音节更耐。So 这个 k 失去它的气音，你有没有注意到？单独念就是 can， 对不对？但是在句子里面，尤其是在动词的前面或者倒过来，就是问问题 What can I? OK， 这样子 What can you? 我们的 can 都是念成更 OK，so 更耐。What time can I see you tomorrow? What time can I see you tomorrow? 是我们正确的一个口语的发音。好，跟着我念 See you tomorrow. Time can I? What time can I see you tomorrow? What time can I see you tomorrow?